Чӑваш Енре ял хуҫалӑх тытӑмӗ тӗпрен улшӑнса пырать. 10-15 ҫул каялла чылай ӗҫе кунта алӑпа пурнӑҫланӑ. Халӗ вара пур ҫӗрте те техника, компьютер. Малта пыракан предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем паллашрӗҫ. 15-20 ҫул каялла кунта юхӑннӑ хуҫалӑх пулнӑ. Ӗне витисем пушӑ, ҫӗрне акман, чун ырататчӗ, пӗлтерет Алексей Смирнов. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Шупашкар районӗн тӗп агрономӗ пулса ӗҫленӗ. Хуҫалӑха паян курсан савӑнтӑм, хытӑ тӗлӗнтӗм, тет агропромышленность комплексӗн ветеранӗ. Эп даже кунта ӑҫта-ха малтанхи кивӗ коровниксем тесе шыраса ҫӳрерӗм. Пӗтӗмпех йӗри-тавра строить туса тултарнӑ. Вот эпир халь килсе тӑтӑмӑр ҫак коровниксем патне. Конечно, вӑл вӑхӑтра пӗтӗмпех ал ӗҫпе тунӑ. Халь, халь пӑхсан, как будто космоса хӑварса кайнӑ пек. Чӑнах та уҫлӑх. Хуҫалӑхра кӗреҫепе тислӗк кӑларакан та, сенӗкпе силос кӗртекен те ҫук. Пур ӗҫе те механизациленӗ. Ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ техника хутӑш апат хатӗрлет. Пӗр тимӗр ут сахалтан та 10 ҫын тумалли ӗҫе пурнӑҫлать. Пуҫтарать, ваклать, хутӑштарать, выльӑха валеҫсе парать. Хуҫалӑх ӗҫченӗсемпе пӗрлех ҫӗнӗ технологисемпе выльӑх-чӗрлӗх те паллашать. Сӑмахран, пӑрусем апат ҫиме ятарлӑ пӳлӗме кӗреҫҫӗ. Компьютер вӗсене сӗтпе сӑйлать. Анчах та тӑватӑ сехет иртмен пулсан хатӗр нимӗн те памасть. Ҫакна компьютер пӑру ҫинче ҫакӑнса тӑракан чип урлӑ пӗлет. Ӗлӗк эпир ытларах тӑрӑшаттӑмӑр чӗнчӗ пурусене ӑшӑрах тытма ытти ҫӗртен те. Халӗ вот витесем те урӑхларах, ҫитересси те урӑхларах. Е урӑхла каласан вӗсене ӗнтӗ ҫамрӑклах ҫак ҫанталӑк условийӗсене хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Кайран ӗнтӗ ҫитӗнсен, паллах, пирӗн условисенче вӗсем сӗтне те лайӑх параҫҫӗ. Ӗнесем пӑруласанах тынашкана е вӑкӑра виҫӗ сехетренех уйрӑм пӳлӗме куҫараҫҫӗ. Виҫӗ эрнерен ыттисемпе пӗрле яраҫҫӗ. Пӗчӗкренех сивве хӑнӑхтарсан ҫитӗнсен сахалтарах чирлеҫҫӗ. Сӑвӑм та чылай пысӑк. Колхоз Ленина 2000 ҫулсенче виҫӗ 4 пин литр суса кунне халь сӑвать 7-8 пин литр кунне. Шупашкар районӗ, если 30 тонна сунӑ пулсассӑн кунне районӗпе, халь сӑвать ҫур тонна ытла. Ҫӗнӗ технологисемпе паллашма малтан ют ҫӗршывсене кайнӑ пулсан, халӗ вӗсене тӑван республикӑрах курма пулать. Агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем вара ытти хӑватлӑ хуҫалӑхпа та паллашма тӗллевлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.